Djasabra ultimo a bai hopi bon. Nos tabata tin riba doshen persona ku a bin mira e anochi ei. E partisipantenan tabata bon di train i nan a duna di nan banda, demostrá kiko nan tin den nan mes. Ya, e tabata un sukses. Korekto, nos bai riba diferente kategorianan ku tabata tin pa nos bai ku resultadonan tambe ori mesora. Juliet? Sí, di e diferente kategorianan poesia original, kuenta original, poesia eksistente i kuenta eksistente, di kada un nos a saka tres finalista, kual tabata di poesia original pa e medaya di Oro, oro, brons? Brons promé, sí. Brons nos a saka Davian Lourens, despues plata tabata Kimberly Vasquez i oro tabata Linden Leito. Di kuenta original nos tabata tin brons Ser Luigi Molina, plata Kimberly Vasquez i oro Sergino Finis. Anto di kategoria kuenta eksistente nos tabata tin brons Jurella Josefia, plata Sandion Balentin i oro Shaleini Sebelon. Anto pa ku poesia eksistente nos tabata tin brons Sharivien Cecilia, plata Joshua Winklaar i oro Edisharey Antonia. Anto pa e overall winner, kual aña e medaya di oro oro, tabata Serginio Finis. E diesnan ku ta bai Kòrsou ta kennan ta ori? E diesnan ku ta bai Kòrsou ta esnan ku mi a menshoná aki, pasobra nos a skohe p'e aña aki ori pa tur e finalistanan ta bai partisipá na Kòrsou. Ok, danki tur kos bo. E ori en total nos tin 11 hóben ta biaha pa Kòrsou, kual ku nos tin 12 obra ku lo partisipá kuné.